Maharastra State Health Department na Guillain-Barre syndrome GBS layong na naraba Meoi kunmari thengnakhi loinana alert oina leinabasu lokthokre hairi hauzik phawbada laichat asina nahalaba Meoi humputra humdoi sukre hairi haukhiba leiba pokpa numita laichat asibu thengnanabagidamak expert team yawba rapid response team ama semduna kupna yengsinnabagidamak Dr. Baba Saheb Tandel, Scientist, National Institute of Urology, NIB, Dr. Premchand Kambel, Joint Director of Health Service, Dr. Rajesh Karekate, HOD Department, Microbiology, BJ Medical College, Dr. Balchandra Pradhan, State Epidemiologist, Amadi, Guillain-Barre Syndrome, GBS Punegi, Dr. Nina Boret, Chief of the Civic Health Department, na semliba team asigi members singni hairi Chief of the Civic Health Department gi Dr. Nina Boret na phongdokhibada hairiba laichat asi chahi 12 dagi 30 phawbugi manungda leiba Meoi singda ayambana nai hairi adubu chahi 58 suraba Meoi amakhak leina asina naduna hauzik treatment chathari haina su phongdokhi hauzik rapid response team amadi primary health center sing loinana Health Department na GBS na sogalaba mafam sing area gi surveillance tawbagi thabaksu chathari haina su phongdorakli mahak na phongdokhibada laichat asi khangdoknaba laichat asibu hena sandoroktanaba kanna hotnari haina su mahak na makhatana phongdokhi